Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this very news for our table. Wey be say we wan quickly review to una. And this very one talk say breaking. US, which is the United States of America government, say dem don react to Edo State political crisis. And this very one reach our table August 8, 2020. My great and wonderful people, this one don pass be careful. Nigeria situation don pass smell. Yes, e don pass smell. E don pass shit state. Wey be say, okay, if you dey there, as in the kind of smell and the odor wey dey come outside, you no fit even open your nose again. To the extent for the United States of America government to come dey react to the state of local government area, the state of the governorship election. This one no be presidency again. This one no be a state of say insecurity again. Wow, e don reach the extent wey e be say we ourselves, we suppose to don dey examine ourselves before we wake up one day, somebody don dey label us. Na my own be this one. China go say na my own be this one. United States go say na my own be this one. And the UK go say na my own be this one. This one na supposed to be individual. This one no be country, because the country no even belong to us again. All right, make we do one or two reading, then we will conclude am together for the comment section. And before we go properly, don't forget, in case today na the first time wey be say you dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg, make you no forget to help us hit that red subscribe button wey just dey near you so. And also the small bell wey dey near am, so that anytime we take bring a new update like this, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say you take dey support us for the channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name. Amen. All right, my people, make we go straight to the details of this news. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the United States government say dem don express worry over the political crisis for Edo State ahead of the governorship election wey be say e dey come up on September 19th, 2020 for inside this very state. And still on top of the matter, dem come make us understand say the US embassy for Nigeria say dem make this very word known for statement on Friday through their Twitter handle wey be say the name na @USinNigeria. And also, dem come make us understand say the embassy, dem say make we take note say the US government say dem support a democratic process where e be say the will of Nigerian people say dem go reflect for the result of the election. And no be only that one, say the election wey e be say e no go dey for the favour of any party or also any candidate. And as we go deep again, dem come make us understand say, according to the embassy, dem allege say the way wey e be say police and other security agencies take dey break into the political issues for inside the state, say na something wey e be say dem highly condemned. And still on top of the matter, dem come make us understand say dem express disappointment for the role wey e be say the top top politician for inside the state dey play, wey e be say e come lead to political problem and crisis for inside the South South state. And as we go deep again, dem come make us understand say make we take note as a long-time friend of Nigeria, say the US government say dem go continue to dey follow political development for inside Edo State and also Ondo State respectively. And no be only that one, say dem go continue to dey share their own view with Nigeria government as well. And also, dem come talk say make we remember, as dem talk before, say the United States say dem go support a democratic process where e be say the will of Nigerian people say dem go reflect for inside the result wey e be say e go come out for the election. And no be only that one, dem go make sure say this very election so say e no go dey for the favour of any party or any candidate wey e be say e come from any party. And as dem go deep again, dem come talk say dem dey concerned for the reports, the way wey e be say political value for inside Edo State take dey go down. And no be only that one, say dem dey disappointed for the role wey e be say these people wey e be say dem call themselves political actors dey play for inside this very election wey e be say e dey go on so. And also, dem come still talk say we especially, we dey concerned with the allegation of this very interference by security forces and also political matters. And not be only that one, say we go continue to dey monitor and also come closely to the run up to the gubernatorial election for inside the state, when e be say e dey come up for September 19. And for us to conclude this matter, dem come make us understand say as we approach the 2020 off-cycle elections for Edo State and also Ondo State, say we urge all stakeholders to work towards a free, fair, transparent and also peaceful process. And not be only that one, say we encourage all stakeholders, including INEC, political parties and also the security services to continue to dey improve for the electoral process. And again, dem come talk say we look to Nigeria as an important leader for the Africa continent. And not be only that one, dem come talk say as a democratic partner of Nigeria, say the United States say they remain committed to work together to achieve our mutual goals of peace and prosperity for the citizens of both our country. All right, my great and wonderful people, this one na the news wey e be say we dey receive from the United States of America, wey e be say dem take feel concerned about the issue wey e be say e dey go on right now for Edo State gubernatorial election wey e be say e dey come up September 19 this 2020. All right, before we go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. You know, as we always dey do. One thing wey we wan try to talk here no pass be say, as we don talk earlier, say Nigeria truly don lost e own sovereign power. Yes. If America come fit interfere for the state of governorship election for inside Nigeria, tell me wetin be the sovereign power wey e be say Nigeria dey exercise over im own self? Wetin come be the sovereign power wey e be say the federal government get over im own subjects? To be honest with you all, I no use this moment to dey talk now say wetin the America dey talk now say na bad thing dem dey talk, or the way wey e be say dem take interfere now say na bad thing dem do. That one no be the issue. The truth of the matter be say, if the federal government no fit settle the issue of the state to the extent say na the international body say na dem come dey even dey help am to say na so you suppose to do for inside your state, you see am say we don lost am for everywhere. If we wan sell oil, na dem go determine whether we go sell oil. If we wan plant cassava, na dem go determine whether we go plant cassava. If we wan even say we wan do another thing entire, anything at all, na dem go decide. Whether we go fight Boko Haram, na dem go decide. Whether we no go fight them, na dem go decide. To even the extent now say na dem dey decide now. Na dem go even decide who wan become the governor or who wan become the local government chairman. You see the issue now. Why e be like that? Na the state wey e be say, yes, this our leader make themselves available. Yes, dem tell dem say na so dem reach. So na so the international body go take follow dem. Na so e be. As we talk earlier, make we, the Nigerians, make we dey very careful because we no know the direction wey e be say we dey go now. Because e don dey, the way wey we dey see the things dey go now, one day, one day, make no come be say we wake up, we don come see say dem don put tag join every Nigerian body say this one belong to China, this one belong to America, this one belong to UK, this one belong to Philippines. E fit happen. Not before our very eye that day. E common Lebanon, the ambassador of Lebanon to Nigeria walk out for the midst of all lawmakers wey e be say dem call am to order. Wey e be say e know wetin e own citizen do for Lebanese. Wey dem take put im Nigeria international passport, dem put am online for sale. Yoruba girl, dem put am on sale. Which country for this earth you go fit do that kind thing to? And when dem call am to order, to even ask am at all why this kind thing happen, e walk out of their presence like nobody dey talk. Eh? Just imagine the state wey e be say we dey. Eh? No be to talk about all the Nigerians wey e be say e dey all outside the country, no. No be wetin we dey experience, no be that one wey we dey talk about now. This one na the one wey e be say e dey happen for inside our country now. You see the issue? See, na yesterday we even still read the news wey e be say America na even na im dey tell Nigeria say, see the way wey e be say other terrorist group wan dey take enter Nigeria through the southern Kaduna. Even we wey dey the country, our government dem no even get database wey e be say dem go even fit know wetin wan happen for their territory. You see the issue? Tell me wetin come make us believe say na we get this country. Na wetin dey bother us be that one? Eh? If e come be say na person go tell us say day wan break for inside our own house, or darkness wan come, or maybe somebody wan enter from our own house, na person from afar, as lengthen as that place, na dem go come tell us. We no even dey try to even improve on all these things. We dey, the little money wey e be say we even get to make sure say we improve on all these things, to work out these things, they dey use am dey do their own personal investment and they settle their own personal needs. You see the whole issue? My dear people, the whole issue no be something wey e be say yes, we will continue to dey talk over and over again, because I believe say a lot of us don understand this. A lot of us don dey see evidence to the things wey e be say we dey talk. No be this Yeye Adesina come outside a few days ago against this revolutionary protest, say na sprinkle Nigerians, say na dem come outside, say dem be joke, say how you go take all those ones serious? When you know say you don fail, when you know say your administration don fail, instead for you to cover your head for shame, you still boldly dey come outside, dey talk anyhow for both sides of your mouth. You see the whole issue? As we will always continue to dey conclude say na the way we the youth, the student union, the one wey e be say yes, dem dey see this pain and the error wey e be say we dey today, the way wey we dey see am and we dey continue to dey keep quiet, dey keep silent to them, na the reason why e be say dem dey get this upper hand and this audacity to dey do wetin dem dey do. All right, my people, I will still first of all in all say congratulations and kudos to America wey e be say dem even still speak out at all. I believe say this one will still serve as another fear for the heart of these people. Say people still dey look them, say dem no be Alpha and the Omega. Remember, we no condemn America. We no tell them say dem no do well when dem take interfere, but we just dey talk about the state of our own nation. Say the side wey we come dey now, say no be we even get ourselves again. May we Nigerians know say yes, we no be ourselves again. People dey regulate us in all side. Na dem go tell us where to go, how to go about it, and when to go about it. All right, we'll leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. And we want use this moment to really appreciate each and every one of una wey e be say e stay with us up to this moment. Yes, your concern and your support to us for here, we no take am for granted. God Almighty will bless you all in Jesus' mighty name. Amen. Abeg, make you no forget to help us share this broadcast so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world. As you do so, God Almighty will bless you all in Jesus' name. Amen. We would like to draw the curtain of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.